Maya payabak po. At yuta na po kay Martes Santo, ning banal a Paromingo. Mitipon tamo ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, iabetala ding makatuking intensyon. Pasalamat kambeda ring karelang pamilya, Lalik family, Myralyn Sanchez, at Mr. and Mrs. Nelson Dabo. Para king birthday blessing ng Amy Margaret Chongko. Good health, kang Marcos Salta at Lacanlale family. Para king special intention dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Doktora Trinidad Roque Arcilia, Chris and Melda Imbo, Diana Jean Soronio, Beth Bautista, Ofelia Jovelania, Mr. and Mrs. Ernie Malyari, Catherine Malyari, Michael Malyari, Perry Rodriguez, Alex Vergara, Fe Vitug, Leona Rica Dizon, at Perlita Tamayo. Para king malagwang kapaldanan dari, John Darrell Binuya, RJ Lacanlale, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago, Edith Cabigting, Marvin Ronquillo, Teresito Ibarra, Catalina Calo, Regan Tolentino, Dustin Zenaida Christine Valerie Vergara, Mary Juliet Fajardo, Dr. Adrian Sampang, Jack Baker, at Tess Montemayor. Kanakantala naman din kaluguran tamong mayangon na biye, lalong-lalo na di, Nilo Paule, Emigdio Lingad, Isabel Ramos, Gualberto Puno, Ofelia Lisoy, Virgilio Manuel Sr., Catherine Esquilio, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Candelaria, Eugene Vitug, Alan Lacanlale, Arlene Lacanlale, Paulina Mendoza, Jaime Espinosa, Virgilio Nirik, Leonila Nirik, Marieta Guzman, at din sa Blang Kaladwa, King Purgatorio, lalong-lalo na detangala ng makaganaka, Karela. Balayang
Ilagyan naging paang puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kabayapan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kapatid siya siyang tala rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, rin kaya katang kasalanan. Iting banal na misteryo. Itama nga po. Aminan ko kin Diyos sa may payang totoo. Pamaypayang totoo, madalangang kang Diyos, pagkalam mo sana kay kami ing pagmasusyan may ing banal ng pamaylasan ng anak mo, king paralan na matampa, paming lalong pangintuliran ing kay kang kapatawaran. Itiyadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Propeta Isayas. Yung kapuluan, makiramdam kayo kanako. Pakiramdaman niyo kong masalese, ikayong bansang mga rayo. Inggino inaus na nako, payo ko pa mibait. At ko pa king atyanang imako, inagkas na ni ing kakong lagyo. Ing asbok ko, inapos neng matalas ay espada. Pimpana ko, at inagape king kay gamat. Pepalyar na kong metong apaslong pekatilos. Selaksak na ko, king tukil ning ngana namang sinabi king labi ko, migpakasakit kong megobrang alang kabaldugan. Sayang amistula ing pigisan kong sikanan. Makanian man, at yupa mo rin king Gino, ing katuliran, akakong tatalakaran. At king kakong Diyos, ing ablas apanenayan kong datang. Mirangal ko king panimanmaning Gino, ing kanakong Diyos, ya ing kanako pasikan. At ngeni ing Gino, amiyubog kako, king atyanang imako. Ban ako ing maging talasuyo na. Ban Iakob akwaneng abalik kaya, ban ing as Israel, akwaneng atipon king arapana. Migsalita ya nga ng sinabi, e makagyo ing ika maging talasuyo raka, ban ibawi ko la ring tribo ng Akob. At iuli ko la ring may ngatagan ning Israel. Bagkus, gawan da kang sulu daring hentil, banketa ing kakong pamagligtas, miras ang gana karing kasesepuanan ning labuad. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ding labi ko, ibulalagda ing katuliran mo. Ding labi ko, ibulalagda ing katuliran mo. Keka o Ginoo, karin ko magsantong, kapilan man emo ko pabren mabigo. Ikabos mo ko king ulining kekang pakalulo, at angwan mo ko, tingiran mo ko, at iligtas mo ko. Ding labi ko, ibulalagda ing katuliran mo. Maging metong kang kotang santungan ko, metong akotang matatag, amagligtas kanako. Uling ika ing kakong kuta, ika ing kakong buntok abato, o Diyos ko, iligtas mo ko karing gamat daring mga rok at tao,
king pamanalipit daring ding labi ko ibulalagda ing katuliran mo, at ing pamagligtas mo, idalitda aldo-aldo. Bistaman eko agyong ibulalagngan, o Diyos, ituro mo ko, iba't pa king kakong kayanakan, ang gaman ngeni, ibulalag ko, ing makapagmulala mong dapat. Ding labi ko, ibulalagda ing katuliran mo. Pangarangan tayo po ngeni, maya pabalita. Kaya't kamuriahan Teka, Kristo Jesus, ang inumig. Kaya't kamuriahan Teka, Kaya't kamuriahan Teka, Kristo Jesus, ang inumig. Ligaya't kapurihan Teka, ligaya't kapurihan Teka. Bapo ari, king sakdala kapamintuan king ipa, ila tinayid da ka, para kang ipako king krus. Kasing kamo nalob, ning meto nga korderong tatay randang, darala king pipatayan. Kaya't kamuriahan Teka, Kristo Jesus, ang inumig. Ligaya't kamuriahan Teka, ligaya't kapurihan Teka. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimurim, Pamipasya kay maya pabalita ag pangkang Juan. ligaya keka o Ginoo. Kay ba't nang sabi iti, Jesus may lingas nga siya pilubluban. At nga nang sinabi, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ing meteng kay kayo, ipanganyaya na ako. Di nga lagad, bilalawayan la, metong at metong, pagtakanda nung nano, inga manuana. Ingalagad apakamala ng Jesus, makahindig ya king siping na. Simon Pedro, sininyalane at sinitsit na kaya. Ikutang mo nung nino inga manuana. Inya, bighandig yang pasibayo, malapit king salo ng Jesus at ngana. Nino ya, Ginoo. Ya itang dinan ko king kapirasong tinape, ay tiltil ko king salsera, nga nang meki bat Jesus. Tiniltil ne ing kapirasong tinape, at binyene kang Judas, ay anak ng Simon Iscariote. Ketang mismong penandita ita, kay ba neng sinubong Judas ing kapirasong tinape, lino biya kaya Satanas. Jesus nga na kaya, itang daptan mo agad. Metong man ka rin aliwang atyo king lamesa, alam ya kaintindi nung bakit sinabi na iti. Antina ning Judas, siyang tatalan king bulsa, inisip ding mapilan king Jesus, sinabi na kaya, saluan mo na itang kailangan tamo para king fiesta. O kaya, at inyang aman man ay biyena, karing kadulo. Kabuda panganeng Judas, itang tinape, linwal yang agad. Bengi na kanita. Kalakon ng Judas, si Jesus nga na,
Ngini, yung anak ng tao, may paligayan Pat kaugom na, ang Diyos, may paligayan niya. Nung ang Diyos may paligayan niya, kagum na, ang Diyos paligayan niya naman, king kanyang sarili, at paligayan nepin, na malambat. Anako, titak namang panawon, kaya beyo ko. Ikayo panintunan niyo ko, at kalupan ng sinabi ko, karing Hudyo, sasabihan ko naman, kay kayo ngeni, kayo mipunta, king kakong puntalan. Simon Pedro nga na, Gino no kamunta, may kibat siya Jesus, king kakong puntalan, mo kuwa tukyan ngeni, tukyan mo ko, potang bandang tawli. Pedro nga na kaya, bakit era ka atok yan ngeni? Baka sadya kong idawon ng biya ko para keka. Ika, idawon mo yung biya mo para kako? Nga nang may kibat Jesus. In katutuan sasabihan ko keka, bayo ya tulaw king manok. Ako mo na akong halingad, makatatlong ukdo. Mayap ng balita ng kaya katang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayong sa blaborid akong i-remind, ikong mamasa, no? Ikayong mag-commentator. Pakatutok king microphone. Healthy kaya katamo. Pwede naman nakarayo para masala ako boses sale. O kulang na muro ko, isubuy po tabi sa Neldo, ayak muli yung microphone, no? Pag-aralan niya, ako yung pag-aralan, makarayo, masale-sele. Pakatutok bala mo, patayak muli yung microphone. Tsaka healthy. Lalo na ngayon yung panahon na iti, healthy yung pakatutok yung microphone, no? Napon siguro ng dimdami ang masalesen, no? Maria, kapatid ng Marta, magfiestala, anting pasalamat kang Jesus, suling pipasublihan ng mi, karilang kapatid, yapi ni Lazaro, no? At atmosphere, masaya, pasalamat lang, magsaya lang, pigtawan na lang din may kapatid, Lazaro, Jesus, ang ponting kayang alagad, no? Ngayon naman, king Ebanghelyong may basa, nung dimdaming may masamas, yapining panawuning pamagtaksil, panawuning pamagtraidor, panawuning pamainggulot, king katapatan, at tela karanda kang Jesus. Judas, ampoy Pedro. Judas, baluta mo nga ng milyari, no? Pisalin ng 30 pieces of silver, Jesus. Pedro naman, 3 beses ng pepayelian, bayat tinulawok, intacho. Judas, yung balamo mo, yung highlight, kini, no? Yung bida, kini ng Ebanghelyong may basa. No? Nanong kasalanan ng Judas, katang minsan, diniskas yan. Hanggang yan, pangutang de, pabalada, ing dahilan o ba't kanupi sa lineng Judas Jesus, ulining katakawa ng pera. Wapi naman, yesterday, no, nanong dimdami yung king Ebanghelyong may basa, nga na, mapa nga na, pisali yun niya mo nga na yung pabanglong ginamit yung ngayon, nga na, at ipamiyayo ka rin pakakalulo. At kay batating may kinomenta, no, na pinitang, actually, ala na yung manlugod ka rin pakakalulo. Noon ay uling yung treasurer ng grupo, daring apostol, no, mangupit siya, karing perang mga intulid, karing pakakalulo. So, bala mo kini, linto, ing dahilan, o ba't pisali ng Judas,
Jesus, uli ning pera. Precisely po ang isundo yung basan, yung Ebanghelyo ng San Mateo, no? Yung sinabi na ka rin, anyang aintindihan ng Judas yung migkamaliya, at inyang actually migkamaliya, no? Sinisya na yung pamagkamali na. At detang 30 pieces of silver, babalik na lang karing saserdote, no? Karing high priest, ano? O nang erotinggap, so belabag na rin. Pero sa bakit? Haliway ta. At kay ba't nga na bigpakamateya, bigbiktiya? Nanong talagang kasalanan ng Judas? Kasalanan ng Judas? Kaya pining malilyari kay katamang yan yung panahon na iti. No? We play gods. Biyasa tapa King Diyos. Biyasa tapa King Diyos. No? Diadanan po iba, yung kanilang kasalanan, makipantela King Diyos. Itamo naman ni Judas, pangunahane King Diyos. Pangunahane. Biyasa ya pa King Diyos. No? Bala mo nung pakibataan siguro ng Diyos si Judas, nga na, o balo mo pa kako, nga na wari. No? O balo mo pa kako. Bakit? Nanong kasalanan ng Judas? Tandaan niyo din ang alagad ng areni. Pati di nga gana, ilang labing adwang alagad, no? Ay niyang tukyan de Jesus. Ulit-ulitan kong sasabihan, uling maralas, milalarawan niya yung sarili tamo. Karening apostol areni. Tikyan de Jesus, huling kakilala re. Huling kaluguran de. Huling burid ang pagsilbihan for the sake of pamagserbisyo kang Jesus. Ali, ilangan tinukilangan, magambisyon langan. Magambisyon. Nuling, ing panyatang ng Jesus milarawan, kingyapin niya yung Mesiyas sa daratang. At yung Mesiyas sa daratang at tagapagligtas, daratang niya, no? Panimunani ing Israel, laban king imperyo na ning Roma. At kay ba tiligtas niya king pangayalipan ning imperyo ning Roma, at Jesus, yang mamuntukan king Israel, at panimunan ng Israel, bangawa yang something like, bala mo, imperyo mo naman. So it's more of political ambition in kanilang kapakayan inyang Jesus. Tela karande, uli na ning kaluguran kakilala re, bisa lang makiabe, kaya kayang mission, ali, because of political ambition. No? Kasi buong ding sablang tao kanita, apin yung panlalawe, rakin daratang ang Mesiyas. Later on namin niyang akilala re, ing tunay ng pake Jesus. Inyang subli niyang mi. Kanitara, ikit ing kapakayan, ng kaligtasan na babyanan ng tagapagligtas, mo kaligtasan ng Israel, no ng kaligtasan ng mabilog galelangan. Pining pakyan ng Jesus. Kaligtasan, no, ng mabilog alelangan, ng buong lelangan. It was only later on. Pero on the onset ng kayang pamanaran, o ito yung kanilang pandalawe, ay niyapin, ngini, nanong milyari. So ilangan, ay niyapin ni, nung atatandanan nyo, James, ingima ng James and John, no? Pagkasabi ng mayap kang Jesus, na luklukya king bandang wana ng pambandang kailid, din kayang anak, potang atsune king kayarian. Yan ang Jesus iyo aintin dyan nga nanong adwan niyo. So, they are all ambitious. At dening apulo, yan dandamandayan, no? Mimwala naman, huling ilaman, mag-ambisyon la. Okay? Aintindihan nyo? Aintindihan nyo? So, yung piningonset na ning o ba't tinukilang agad? Man-ambisyon lang. Imagine na anula mo, may itong lakaring kakaluling sektor ng lipunan. Farmers, fishermen la. Most of them are fishermen. Manasan la mo. Manasan kitang panahon na ito, may itong lakaring mababang sektor ng lipunan. Pakakalulo.
So, mga ambisyon lang from rags to riches. No, datang yung panahon, patang Yesus sa maging ari, uling tikyan de, ano pa dali nga man kupin, deng alipures ngayon dareng politiko. No? Alipures dareng politiko. So, nanong gawa ng Judas? May ngayon pa niya Judas. O ba't alang malilyari? O totoo, dahil niya kagawa na milagro, pakanan na laring danupan, etc., etc. Para aliwain ni asahan da kaya. Asahan da yung panalakaran nila. Gawayang panimunan ng Israel pe, no? Gawayang sarili ng pangkat at kaiba, lupigano ding imperyo ng Roma, etc. O talang malilyari. So, nang gawa ng Judas, penganyaya ni. O baka na yung penganyaya. O baka na yung penganyaya. Kasi, Jesus, very popular ya. Making very popular ya. Celebrity ya. King panahon ito, king buong Israel. Making celebrity ya. No? Nakikilalanan din rin tao. Matas na panlalawi kaya. So, uli na nita, dening kayang detractors, dening manungkulan king gobyernura, deng ari, deng sacerdote, eskriba, pariseo, deng mua kaya, area tagin. Uling papakapadurot siya karening tao. No? Area sarilinan para dakpande. Area sarilinan. Oneng Judas, balo na igugali ng Jesus. May itong karing ugali ng Jesus. Akasanayan, uling kayabe dyan kayabe. Patsimon tayo Jerusalem. Pupuntaya kitang may itong alugal, api panalangina na. Apininggit sa mani. Balo na, pupuntala na ito. So, in kasunduan, no? Uling potang muntaya ka rin ni Jesus, alos sa 2 at 2 lang kayabe na, karing kayang alagad, bayang makapanalangin. No? So, o yan, chinyempuan na lang. Uling alang tao kitang lugar ito. So, yung inggewa ng Judas, nga na, turo keke kayo nung makanano yung arakap. Uling sigurado nga layang kayabe. Mapilan la rin kayabe na agyuyang lupigan. No? So nga na, di man makading sundalos Romano actually. Di man makayang kakilala Jesus. No? So, yapining makanya ng penganyaya. Penganyaya no? Kitang lugal at ahimik, ay alanda kalatao, pwede rin dakpan, alang maging sumbagal, at karino, di alang Judas. Kitang lugal ay abalo ng hila mo, ding mapilan ay alagad, ila mong dasanda. Makanya ng penganyaya. Ngini, ot penganyaya uli na ning pera, haliye. Sabi ko uli na ning ambisyon. So, nanong gawa ng Judas? Isipan ng Judas, kalupad na rin, nung sanay kayo kareng ubingan. Yung ubingan, patseme tataginan, nakamanan nakananan ng ubingan. Agad ng yung ubingan niya, lisya kayong tao. Wala yung patseme corner yung ubingan. Kinorner may yung ubingan. Lumaban. So, makanya nuwari yung gawa ng Judas. Isipan na, patse Jesus may corner at lupigan at dakpandet parusande, awsanan no din kayang anghel king banwa. Awsanan nala, tipunan nala, ding sablang tao, at panimunana ing insurekto. No? Bika revolusyon. Yapin niya ng isipan ng balyaring Judas. So, penga niya yan wuling na ano pa mang bagi, nune banpot ang miras kitang puntong Yesus, magdusan kalupan ng king movie ng Fernando po, pabugbog ya pa, potang may nga bugbog king kamuano, talakad niya kanita, at pamuksanan nila din kayang kalaban. Something like that. Makanya na klaseng psychology yung ginamit ng Judas. Pemalagwa na i-play gods. Biyasaya pa king Diyos. Wari. Biyasaya pa king Diyos. Yapin niya ning kasalanan ng yapin ning pamanganyaya ng Judas. No?
ing pake na iliwan naman ing papatene, ing pake na potang parusan da ni Jesus, lumabane, bakit na ning kayang upaya. O sano ring anghelo nung ninupaman, panimuna ning buong Israel, at puksana lang ding sablang manampalasan kayo. So yapin niya ning kapakayan. Inyangakit ng Judas, malilyari iti. Malilyari. At ikit na yung Yesus salayang tela ka rin. Nagewa, expect ng gawa ng Yesus. Anyapin sinisiyang kasalanan. Sinisiyana. At migpakamateo. Balayo rin magpakamate. Kitang minunang panahon. Tatanggapan kempisamban. Tatanggapan kempisamban. Uling bigpakamatela. No? Yeah. Pero later on, uli ning advanced na ning psychology, no? Ding taong magpakamate, alano kay sarili ra. Konjun. Ika konjun. Gining oras sa ite. Kunanda ka. Magpakamate kang gining oras sa ite. O kasi matino kay isip Anya pinaya ka magpakamate. So, yung na sabihan, in taong magpakamate, matino isip. Normal. Normal. Metong ka ring dahilan o ting kasalanan, maging kasalanan niya. Itangaw sandang, you have to do it with full consent. Full consent. Muna sabihin ng full consent, gawa mong malinis ka pilubluban, malinis ka isip. Malinis ka isip. Balo mong marok, balo mong marok, gawa mo pa yung marok, at gawa mo yung marok, malinis ka isip. Kasalanan. Makanya niyang maging kasalanan. Itang full consent, ala na yun. Huling normal ay isip. Ikayong normal ay isip ngayon Magpakamate kayo ngayon ng oras sa ite. Ali kayo, normal kayo Nya din taong magpakamate, normal. At uling normal, alang full consent. Alang full consent, ketang depatanda. Normal. There's no full consent. Anya pinagigyan ng pisa sa, ihuda sa tsuking impyerno, nga tamo na You can never tell. You can never tell. Huling alam niya keng sarili na. Sini siya, naagyong idala keng puso na. Very low in kayang nangawas sa kanta, in kayang kapibabatan, no? In kayang kapibabatan. Mababa. May kapibata. Nagyong pibata. Mig-collapse siya. Mig-collapse siya. Mig-collapse yung kayang isip. Anyapin magpakamate. You can never tell. Bali yung ining panahon na iti. Potang magbibiya sa tamo. Higit pa kingapong Ginoo. We are like Judas. No? Yung kasalanan na death penalty is playing gods. We play gods. Abortion, death penalty, contraception, EJK, extrajudicial killing, kasalanan na niya, labag, king dangalan na ng Diyos. We play gods. We play God. Potang pakyalaman tamo, ing kabilyan na ng tao, potang didiktata mo yung kabilyan ng tao, we play gods. Kalupa nakatamong udas. Potang magbibiya sa tamo. Potang pati yung Diyos. Lalampasan tamo, king kayang upaya. Potang yung Diyos lalampasan tamo. Totoo, dakal etamo ayantin dyan, kaya dapat na ng Diyos. Hanapin ng propeta Isaias, no? Chapter 55, I'm not mistaken, chapter 55. No? My thoughts are not your thoughts, and my ways are not your ways. As high as the heavens are above the earth, so my ways are above your ways, and my thoughts above your thoughts. Yung piningkasabihan ng Isaiah.
Etamo comprehend, etamo lubusan aintindihan yung dapat na ng Diyos. Yet we do not have the right to play God. Pangunahan tayo ng Diyos. Tayo pwedeng pangunahan ng Diyos. We can only trust Him. No? We can only trust Him. No? Alata mong upayang saklon tamo ing upaya na ng Diyos. Pati siklon tamo ing upaya ng Diyos. Then, kalupan ng udas. We play gods. Pining kasalanan ng udas. Akayang sinisyan. Akayang sinisyan. Ni pintago ni Judas, mababaya threshold, mababaya kapibabatan. Mika mental lapse siya. Mika mental lapse siya. Anyapin mig pakamate. Mika depression niya. More or less, mika depression niya, Judas. Uling itang lungkot ng penamdaman. Lungkot ng penamdaman. Mika depression niya. Mika mental breakdown niya. Nyapin mig suicide niya. Nyapin, butang pisasabihan. Judas at siya impyerno. Only God knows. Pero king kaisipan ta mong ngining panawon na iti. Nung sanakantaya Judas, ngining panawon na iti. Sabihan ta mo, na alaneng responsibilidad kitang pamagpakamaten. Nung atin niya mang responsibilidad king pangamatian ng Yesus, sinisya ng mataktak Judas, niya miresikat ang puntong migpakamatay. So, ning dahilan. And many times, kalupa tayo Judas, potang pangunahan tayo in Diyos. Potang magdesisyon tamong higit pawari king kaburianan ng Diyos. Potang pangunahan tayo. Biyasa tapa kaya. Biyasa tapa kaya. O yan yung meto nga maragula kasalanan. Kasalanan ng udas. Dakalatawang mga pahamak. Kalupan ng udas. No? Kalupan ng dapat ng udas. Nung tukyan taming dapat ng udas, dakalatawang mga pahamak. Kalupan ng mangyaning panahon na iti. Then kaya katang manungkulan, they play gods. Nanong milyari kaya katamo. Patayan kini, patayan ka rin. Dakala may nga salawla. Dakala may nga pahama ka tao. Huling isipan tamo, limong mayupaya tamo. At yung taking posisyon. No? Bala mo Diyos tana. Bala mo Diyos tana. O higit tamo pa king Diyos. Huling yung Diyos. Paparusan ding makasalanan. Paparusan ding makasalanan. Patawaran na lang. Panintunong kapatawaran. Panintunong kapaglarinan ni Jesus. Itamwali. Pupuksan tala rin makasalanan. Biyasa tapa king Diyos. Biyasa tapa. Ngining panahon na iti. O yan yung maragula kasalanan na mimiral. Ngining kasalukuyan na iti. Anya pinita mo mismo without us knowing it. No? Then kaya katang katubali. Then kaya katamong kasaop king bali. No? Then kaya katamong sasakupan. Sometimes we play gods. We play gods without us knowing it. Subconscious mind. Peta mo balo. Miyawa tamo. Kining panugaling mimiral, ngayon kasalukuyan. King kaya katamong bansa. We play gods. At o yan yung mga palyari. Alang kapayapan. Uling, alang kapatawaran. May kakapayapan mo pat ang ating kapatawaran. Unay nga lang. No? May papagtanam mo, may papangganti, and then we play gods. Then may kasala, parusan la, paten la, so on and so forth. Kanya pinalatang kapayapan, alang kaayusan. Alang kapayapan, alang kaayusan. So ining, ito nga mawalagang dapat tamong pakibalwan may masamas. Kaniting meging dake ng Judas, King Bena. Pera yung dahilan. Nun upaya. Power. Muling, patsaya, Jesus, making ariya, may ka masantilang kabil yan. May ka power la.
May ka-power. Not precisely pera mo, no? Ambition. It's more of political ambition. Ngayon yung panahon na ito, dakalang mga salawla, tao, dissenting tao, because of political ambition. So, may itong yung babala ining making role ng Judas kay Kata. But what is important is that Judas sinis siyang kasalanan. Happy pata. He could not face himself. May ka mental breakdown niya. Niya pinbig pakamatay. Yan nabalo yung gagawa na. Because of that guilt. It is so strong guilt. Happy pata. O iting milyari kaya. So ining meto nga mawalagang dapat tamong pakibaluan king istorya na ning biyetamo bilang meto nga Kristiyano. Partikular ing making role ng Judas king biyan ng Jesus at king biyetamo. Amen. Bendisyon na kayo, may ipayang Ginoong Diyos. Talakad tamo po. Kapatid, so katamong manalangin, karing sablang panahon, dapat lalong-lalo na kaniting panahon ng Kwaresma. So katamong tapat magbante, kambiyan ng Kristo, at manalangin king kay katamong igpa. Pakibata karing panalangin, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Kristiyano, no ka rin man, makibatla king amo ning amano ning Diyos, kaniting banal a panahon, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo Pakalulo. Banding tao, no ka rin man, magobrala para king kapakayan, ban akwado reting aldo, kalugod-lugod, a panahon, ning saup ning Diyos at ning kaligtasan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo Pakalulo. Banding sablang mi kasala, meligamgam na o merimlana, mi balik lalub king Diyos, kaniting panawoning pamakisot, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo Pakalulo. Ban itamongan, mabiyasa tamong sumisi, at painggulot king kasalanan, king kabilugan tamong puso, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo Pakalulo. Ginoo may balik yasalop keka ing balayan mo at layon sumuyo keka kabilugandang puso. Kambiyan ing kapanaligan, manyawad keking saup mo at amasan misa ing pakalulo mo. Ampon lugod karing biyame. Itiyadon making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Iparigan ng Diyos medon si Gluban, nulang kikang kaya pandiga aming tinapi ang pangmikika, tinapi ang bunga ng gabon at pipagalan ng tao para kaya kami maging tinapi ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman.
Piparigan ng Diyos meron siglo bandulaking kaya kaya pandi kami ngala kaya ang pangmikaya kalakay ba't karing ubas at pipagalan ng tao para kaya kami maging inumanang biye. Mipurihin Diyos, kapilanman. Manilang kayo kabatat, ban kanakot kay kayong taon, maging katanggap-tanggapi arapan ng Diyos ibang mayupayang totoo. Tanggapan ni saning ginuy tindahon karinggamat mo. Kingi kapuri at kaligaya ning kayang lagyo. Kingi katami ka sa plala at mabilog ng banala iglesia. O ginuiti sanang sakripisyong yayampang mikeka, lalo na karing adanan panibayong biye, paulining penitensyang gagampanan mi, adarawon kambena. Itayadon may kapamilatan ng Kristong ginome. Amen. Ginamanatili kaya kayo. At keka antimurin. Itasyo ring puso yo. Makatas no king Gino. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad sukat at makakabos sing pasalamatan da kang parati. King sablang pinandit at numan ka rin. Way pa may payang tuto talangang Diyos. King kapamilatan ng Kristo. Ngining minalapit nala ring aldo ning makalunos ng pamaylasa at maligaya ng pangasubling mebye. Gaganakan mi king kareti medahig ing ketasan at kapalaluan ning meto ning matwaming kasalang at kareti mo rin metupad ing misteryo ning kikaming pangakabos. King pamaylasan ng Kristo ding sablang anghel sa sambanda ing kekang kamalan at mitutula lang alang kapupusan harapan mo. Pagparalam po mi keka, ing bustan mong milawok king karela ing siwalami, ngining may kakametong kami king tula aming kakanta. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. O Diyos ning upaya ang puansi kanan, pupurianda ka king kapamilatan ng anak mo, Yesu Kristo, adaratang king lagyo mo. Ya ing amanong magdalang kaligtasan, ya ing dalan painturo king kekang kapayapan. O Diyos sa ibame, may palawat kami keka, dapat king kapamilatan ng kekang anak, pinalik mo kaming pasibayo keka. Dinawan meking kamatayan, kanita may balik kami lubkeka. At akit miya ing dalan painturo, king balang metong. Kulinita, pag masusyan miya, itang pamagasot akamtan ng Kristong para kaya kami. Adwan mingini kaya kaoing pa, ing pabanan mula reting kalam, king ambon ing kekang espiritu. Kabang tutuparan mi ing pekakabilyan ning anak mo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu yamete para kay kami kabang mamapunda kinwane karing kayang gamat ing tinape pepasalamatan nakat pinuri piraso na ing tinape at binyene karing kayang disipulo at ngana
Kunan niya iti ikonganat kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Kaya ning apunan kinumaning kalis, pasibayan na kang pepasalamatan, king kang kayapan. Binyan na yung kalis, karing kayang disipuluwat nga na. Kunan niya iti kongan at minom ko kaniti. Uling iti yung kalis ting kanakong daya. Yung daya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao. Banketa may patawaran la rin kasalanan. Daptan niya iti king kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Si Cristo ay namatay. Si Cristo ay nabuhay. Si Cristo ay babalik sa wakas na panahon. Si Cristo ay babalik sa wakas na panahon. Haginong kay kaming Diyos, penibala na kay kami, ning kay kang anak, iting wagan ning kayang lugod. Pagmasusyan ming ing pamigaganak ka, king kayang kamatayan, at pangasabling mepe. At darawon miya kay ka, iting kalam, apikalo mo kay kami, ing sakripisyo ning pamakipagkasundo. Ulinita doon may kay kawig pa, ing tanggapan mo kami sana, kaya bining anak mo. At king kapamilatan ng pamisulusulumi kaniting bangketi ng kapasalamatan katman mo kami king kayang espiritu manulo karing hanggang sugat ming panamdaman pati na karing kay kaming pamisagsagan manano na sanang iting espiritu papanatilya na ing pamagusan metong mi king kay kaming Papay Francisco kay kaming Arzobispo Florentino, kay kaming Kasao Papari Ilaudamir, at kambering sablang Obispo Pari at Diakono, aring sablang tao. O igpabustan mong kay kang banal na iglesia, maging tanda ning pamisan metong, at maging dalane ning kay kang kapayapan. Tagapan mo kayang kayarian mo, ring kapatid ming mayang unabiye. Ngini matutod na laking Ginoo. At yung sablang memo nakitiking yato. Ika mo bukod, ing makibalo, king karilang kasalpantayanan. Inawas mo kaming mitipon-tipon kete, makapaturot king lamesa ng anak mo. Tipunan mula naman sa king ganap apamisan metong, din tawong niyaliwalahi, salita, at kabilyan king biye. Bankagom ning Nuana Birhen Maria, ingin duning Diyos, ing apostol at sablang banal, matula kaming misulusulo king ganap a kapayapan, king bangketi ning bayong Jerusalem, kambi ng Jesucristong ginumi. King kapamilatan ng Kristo, kambi na't kayo Diyos ipang mayupayang tuto, kagom ning banal ay Espiritu, kaya kasablang dangalan at ligaya manggaman, king alanganga. Amen, amen,
Ngini manalangin tayo bip ng kapandaligan at lugod kingig pa karing amanong tiro na kay katama ng Ginoo. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at pagtawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahin tulad sa tukso. Pagdiyadya mo kami sa lahat ng masama. Kapos mo kami ganagin sa blang marok, malugod mo pagkalabing kapayapan kayong panabon mi. May kasabaning pakadulo mo, may timawa kaming parati kayong pamandali paning kasalanan at miligtas kami kayong sa blang kaligaligan. Kabang panad at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapan at pos. Uling kay kayong kaarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O namin Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babya ko kay kayo. Kumusta na babalik na kay kaming kasalanan. Nuningin, laban ming kasalpantayanan ni banala kapulungan mo at pamayapan at pisan metong ang mayagpang king kaburian mo. Ikang mabibi at maagari, manggaman king alanganga. Amen. Kaya paning kinaman tabes sa kapilan man kay kayo. At keka antimurim. Yung pang tayong waganing kapayapan, kay metong at metong. Meron ang Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo.
Uli Kristo yung Kordero ng Diyos, yung milalukay yung kasalanan ng yaton, malarimayawos king apo naning Kordero. Kinaya ko rapat dapat pabalawos ka, dapat kingking kas mga mano, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umika mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng kayong lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Kapabaluan po. Wata pong alas 6 ning bengi, atintamo pong confession o general absolution. Bukas po, March 31, Miyerkules Santo, yung kakatama pong Santa Misa, alas 7 na po ning abak. April 1, Huwebes po, yung solemneng misang bengi ning apuna ning Ginoo, yung kakatama pong Santa Misa, alas 5 na po ning gatpanapon. April 2, Biyernes po, Banala Biyernes din kapag masusyan, kim pamaylasa, ang pong kamatayan ng Ginoo. Yung kaya pong Via Crucis, kilob ning Pisamban, alas 6 na po ning abak. At atintaan pong kapag masusyan, o pamamugi kim Banala Cruz, alas 3 na po ning gatpanapon. Sabado po, April 3, Banala kabengya ning pamaglami, kim pangasubling mebe ning Ginoo. Yung kakatampong Santa Misa, alas 6 na po ning bengi. April 4 po, Domingo ning Paskong, pangasubling mebe ning Ginoo. Mumuna tampong Santa Misa, alas 6 na po ning abak. At yung kakatampong Kadwang Misa, alas 8 na po ning abak. Nakalpong salamat.
Panalangin tamo. O Ginoy di sanang kekang sakramento, katmana kami king malablab a debosyon, ba kaming mitutula, king pamagmasusi at grasya na liting banal a kararaptanan. Itiadom ni king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngening Oratio Imperata, laban king COVID-19. O Diyos sa ipami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apa mangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para kikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, amo bibiyayang pumagari kambe mo, king kametong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalom na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keka, king pamangailangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, sinsablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili, kaya kayo. At keka timurin. Bendisyonan na kayo ni Maypayang Ginong Diyos, singig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Pumaya kayo king kapayapan, maging tupatasan ng tutupad, karing kaburian na kay katamo ng Ginong. Salamat, King Diyos.